Hai teman-teman, kembali lagi di channel YouTube Panggil Aku Sarah. Di video kali ini saya akan membagikan tips kepada teman-teman semua obat batuk alami yang aman bagi ibu hamil, anak-anak, dan penderita asam lambung. Silahkan ditonton videonya. Bahan yang akan kita gunakan di sini adalah daun sirih, dan kita juga akan menambahkan sedikit garam dapur di dalam rebusan daun sirih ini. Mungkin banyak teman-teman yang sudah mengetahui manfaat dari daun sirih ini untuk menyembuhkan batuk kering maupun batuk berdahak. Namun di sini cara yang akan saya bagikan kepada teman-teman semua, kita tidak akan meminum air rebusan daun sirih ini karena tidak semua orang dapat mengkonsumsi air rebusan daun sirih, misalnya ibu hamil, anak-anak, atau penderita asam lambung. Caranya seperti ini. Tarik nafas, kemudian buang nafas. Kelihatan ya teman-teman? Setelah kita melakukan yang seperti saya praktekkan tadi, kita bisa langsung minum air hangat. Air hangat ini juga dapat membantu kita menyembuhkan batuk berdahak maupun batuk kering. Bagi teman-teman yang juga memiliki masalah dengan kulit wajah, misalnya jerawat, bekas luka, flek, atau pori-pori besar, teman-teman juga dapat menggunakan cara yang seperti saya praktekkan tadi. Karena daun sirih ini memiliki banyak sekali manfaat bagi kulit wajah kita. Itulah yang dapat kita lakukan ketika kita mengalami batuk berdahak atau batuk kering. Dan jika teman-teman juga memiliki masalah lain di tenggorokan, bisa melakukan hal yang sama. Jika teman-teman suka video ini, jangan lupa subscribe, like, and share agar channel ini bisa berkembang dan saya bisa berbagi
tips, resep, dan pengalaman-pengalaman lainnya kepada teman-teman semua. Terima kasih.